La telecamera. È per la TV. Alessio e Cinzia questa tavola. Sta appoggiando, guarda che Taglio.